Wa ya lare, wa ya lare, wa ya lare, Osagie o. Ya lare o, wa ya lare, wa ya lare, Osagie o. Wa ya lare o, wa ya lare o, wa ya lare, Osagie o. Okpia lare o, okhuo lare o, wa ya lare, Osagie o. Osagie o, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare, Osagie o, ọmọ lare, Osagie o, ọmọ lare, Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, wa ya lare o, wa ya lare o, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare o, wa ya lare, wa ya lare, Osagie o, okpia lare o, okhuo lare o, wa ya lare, Osagie o, mobọ lare o, ọmọ owẹ lare, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare o, wa ya lare, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare, Osagie o, wa lare o, Osagie o, wa na doga, Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, okpia lare o, wa ya lare o, wa ya lare, Osagie o, Ẹdo lare o, Eghọn lare, wa ya lare, Osagie o, Ẹdo hia wa lare o, wa ya lare, Osagie o, okpia lare o, okhuo lare o, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare, Osagie o, Ẹdo lare, Osagie o, Eghọn lare, Osagie o, Ọba lare, Osagie o, Enigie lare, Osagie o, Ikpia lare, Osagie o, Ikhuo lare, Osagie o, wa ya lare o, wa ya lare, wa ya lare, Osagie o, wa ya lare o, wa ya lare, wa ya lare, Osagie o, okpia lare, Osagie o, okhuo lare, Osagie o, mobọ lare, Osagie o, ọmọ owẹ lare, Osagie o, asiwaya, Osagie o, Osagie o, Osagie o, Osagie o, ya lare o, wa ya lare o, wa ya lare, Osagie o. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo, a ye na o, Ẹdo hia wa lare, wa bu khian wa ne ọ hiẹn rre, wa tie emwa hia rre o, wa tie emwa hia rre o, tie etẹn rre, tie baba rre, tie iye rre, emọ rre, wa ya tota kpẹkpẹkpẹ ne a ru ugamwẹ ọghe Osa, ne a na erhunmwu Osa, ne a tie ebe ne ọ wanrẹn ọghe Osa. Ẹvbo hia lare o, ẹvbo hia lare o, wa hia ni rre ọ bu khian, ẹdẹghe uwa hia fẹ, eti ma ghe Osa rẹn khọ. Patience. Irẹn vbe nọ nẹ Ọrọbosa nẹ ovbi Obaseki. Irẹn vbe nọ nẹ Godson Mariagbẹ. Irẹn vbe nọ nẹ PJ Wọzẹ, Charles Ẹdọkpayi, Idemudia, Ọsẹvbunusẹvbe khọe, Idemudia, ẹmwata, ọbokhian o, Ẹghosa Ọmọkaro, wa ya fẹ ne ọ ghi rre, Desmond Peter, ẹhẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wa hia lare o, na do gu Osa, ẹhẹn, wa gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya sun. Inu erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne ọ bu agbọn na, uyi ekpọnmwẹ ọrọre ọ wu ẹdẹdẹmwẹdẹ. Ma rho ruẹ o, edinmwẹ ma gha rho. Uyi ima zẹ vbene u gualọ yi, ne ima rre agbọn ne ima ga ruẹ vbe agbọn na. Okiekie a rre ma vbe do a ga ruẹ vbe iyẹn ọfumwegbe ne uwẹ bu, wẹ ọ yan emwi hia fẹfẹfẹ. Avbe ẹhi, agẹli, avbe emwa ne agbọn, ni rre otọ ehan, ni rre otọ larre owẹn, ni rre otọ larre owẹn, ehia fẹfẹfẹ, ehia fẹfẹfẹ gbe uhunmwu ke otọ ne a ya gu uwẹ ne Osa ne Orodua. Erhan vbe rri ẹhoho ne ovbi okpe, ehia fẹfẹfẹ ye uhunmwu kan otọ. ne ya gu uwẹ ne Osa ne ọ vbe odua. Wẹ ọkpa vbe Osa, wẹ ọkpa yan emwi hia, wẹ ọkpa mwẹ ẹtin hia, wẹ ọkpa rẹn emwi hia, wẹ ọkpa rre ehe hia. A gha kpọnmwẹ ruẹn, te a gha rho ruẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Emwi hia fẹẹrẹ ne a ghi ru ne ẹ dia dee, iwinna winna, evba re, abẹn a ya wọn, okhian na yo, iro na zẹ, ehia fẹẹrẹ ọ wẹ nọ. Ovbe ne ima vbiẹ ẹre kevbe ke ẹtin ne u rhie ne ima, ọ wẹ nọ. Imina ne ima mina, ọ wẹ nọ. Ehia fẹẹrẹ rre obọ ruẹ, Osanobua ne ọ vbe odua. Ma ma rẹn ẹdẹ ne ẹ fua ma wẹ ẹdẹ na khuẹ. Lahọ Baba, u rhie ima bọlọ odẹ ne ọ gbae. Emwi ne ọ rre odaro hia fẹẹrẹ ọ rre obọ ruẹ, lahọ wa mwa ne ima. A wẹ ọlọghọmwa rhunmwuda otagbọn gelegele, oku kevbe emianmwẹ kevbe egiavẹn sẹ, oseghe, de emwi ne khin ne ọ ghi rhunmwuda otagbọn, Osanobua lahọ bu ima rre o, uwu ogbigbi na bu ima rre o, do miẹn ima fan, do miẹn ima fan. Katekate ma nẹ do, ne erhunmwu na Osanobua vbe odua hẹn rre ọmwa o, ne iyobọ ma, tuorre vbe adesẹ vbe ọmwa, a rhie uyi ruẹ ma, rhie ẹwaẹn ruẹ ma, rhie urhukpa ruẹ ma, ẹ gie ima khian vbe ebiebi. Ogamwẹ ne ima ga ẹre na gie odabọ miẹn o Baba, ma rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ọfumwegbe wa ya miẹn, isẹ. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹrẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹrẹ, a miẹn vbe ebe itan, uwu 4 yan ogie, uviẹn 1. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹrẹ, ebe itan, uwu 4 yan ogie, uviẹn 1. Wa gie ima tie ebe ne ọ wan o. Ebe itan, uwu 4 yan ogie, uviẹn 1. Na tie, iran tie Proverbs. Ọdamwẹ ẹmwẹ ne ọ huanrẹn ọghe Osanobua. Eni esi ọre ọ ma sẹ fe, kevbe ahuẹmwẹ ọghe aro ne ọ maa, ọ vbe ma sẹ igho ne ọ fua kevbe igho ne ọ ba. Emwi eni esi ọre ọ sẹ fe, ahuẹmwẹ ọghe aro ne ọ maa, ọ ma sẹ igho ne ọ fua kevbe igho ne ọ ba. Wa ghẹ mwẹ, Ẹdo, wa ghẹ mwẹ Nọyaẹnmwa. Nọyaẹnmwa Osanobua khare. Osanobua lahọ wo, ẹmwẹ ruẹn na, ẹ ma guan kan. Emwa ne u rhie ẹre baba ne u ya rhie evbare ya mẹ ne ebuẹ hia fẹfẹ, ivbi Ẹdo hia fẹfẹ, ne ima hia họn, ne ima da họ, ne ima ya ru evba agbọn na. Ya wa fiangbe ne ima vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. De ima dẹghe ẹre, ẹmwẹ Osanobua. Iwaesu, iwaesu ọghe ẹdẹnẹ, iwaesu ọghe ẹdẹnẹ, eni esi, ẹ ọ ma sẹ ẹfe, eni esi, ẹ ọ ma sẹ ẹfe. Ọnii iwaesu ọghe ẹdẹnẹ. Wa hia kakabọ ghẹ ẹre yọnyọnyọnyọnyọnyọ. Eni esi, ẹ ọ ma sẹ ẹfe. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ni. Vbe a tie ọmọ, ẹ a gu hẹ eni. Vbe ẹghẹ ne ọ bun, eni ghi laghẹ ẹdagbọn ọmwa, ẹdagbọn ọmwa vbe laghẹ eni na hẹ ẹre. He! A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ni. Eni ghi laghẹ ẹdagbọn ọmwa, ẹdagbọn ọmwa vbe laghẹ eni na hẹ ẹre. E baba mwẹ ni, iye mwẹ ni, vbene agbọn ebo ghi kha, eni e baba ma ghi khuọnniẹn. A gha sẹ owa iruẹmwi esuku, a wẹ vbe a tie ọmwa, a wẹ, Iyale khue. Ọ wẹ vbe a tie erha, wẹ I tama iran wẹ eni e baba ọre a gha ho uwa. Ẹhẹn, iran vbe gbọn ye otọ. A gha ladian vbe owa iruẹmwi, ọ na gha rre ta iwinna, a i ghi tie ọmwa ni eni ebọ ẹre, eni e baba ni a ghi tie, a gha ho uwa. a gha ho owa. Zẹ vbene ọ rre emwa, Idemudia, Imariagbẹ, ẹhẹn, Ọmọkaro, ẹhẹn, Osarẹnkhọe, ẹhẹn, Ọbasẹki, ẹhẹn. Eni baba ẹre iran ghi mu go. Rhunmwuda ni, eni ne ọmwa mwẹ, eni ne ọmwa khuẹnniẹn, eni ne ọmwa ye egbe kọ, ọ ghi gba oghẹ. Ọ ghi gba oghẹ, ọ khu ekẹn lẹga ẹre, u golo lẹga ẹre, u dọlọ yi, wọn, wọn, wọn. Eni baba ne u khuẹnniẹn, eni iye ne u khuẹnniẹn, eni uwẹ ne uwẹ khuẹnniẹn, gba oghẹ. Osanobua i wa to họn ọmwa, ọ na vbe rhie igie odẹ ne ima vbene a ya gba ọghe eni hẹ. Emwa eso ma rẹn ghe eni mwẹ ne ọ de mu, eni ọsomi. A gha ru nẹ vbe agbọn na, na kpa vbe agbọn na, eni a sẹ ra. Ha! Ekhẹ ne u rhirhi la eni, a wa sẹ ye odọ, wa sẹ ye evba, wa ye ugbo ẹre na, u sẹ eni a ye odọ, ọ wẹ, ẹdẹmọkẹta, ọ ye ugbo, ọ la odugbo na rẹn na. Aghọnghọn ẹre ọ sẹ, aghọnghọn eni nọ, ọkhuẹnniẹn eni, a miẹn aghọnghọn ne ẹmwẹ eni. Heo! Ebe ne ọ wan wẹ eni ọghe esi ọ ma sẹ ẹfe. Ọba ghe Solomọn, ọmwa ne ọ ghi wan sẹ vbe uhunmwu otagbọn hia, vbene ọ rre Bible, ọ ya kpe itan, ọ ya bu erre, ọ ya bu erre, ọ wẹ eni esi ọ ma sẹ ẹfe. Vbene ọ ta vbe ẹghẹ ni, erriọ ye ẹghẹ na. Ha! Erriọ khian vbe a ye khian, eni esi ọ ma sẹ ẹfe. Emwa eso gha yin, emwa eso gha yin, ọ ye vbene iran ma rẹn wẹ eni ọghe iran, iran sa ye agbọn na. Ii, wẹ sẹ vbe ebo, ebo ne ọ gbinna gbinna ye otọ. U do miẹn wẹ eni ọghe baba, eni ọghe baba nọkhua, eni ọghe baba odede, ọ gu iran, iran mwẹ eke ne iran gbọn yi. Iye ra mwẹ. Ọmwa ni ghẹ gha yin uyinmwẹ esi, ọ ya wan nọ ma eni baba, eni baba nọkhua, eni baba odede. Erriọ ghi ye vbe yo. Ọmwa ni gha vbe yin uyinmwẹ dan, ọ ya wan nọ eni baba, eni baba nọkhua, eni baba odede. Emwi ọkpa i rrọọ na ghi ru, ne a na sẹ eni ya, ẹ lele khian, ọ lele khian. Emwi esi, eni lele khian. Emwi dan, eni lele khian. Hi, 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 hi. Ọba Solomọn, ne ọ ghi wan sẹ agbọn na na wẹ, ghẹ re, ebi itan, uhunmwu eva yan gie ofian ọkpa. Eni esi ọ ma sẹ ẹfe. Ii. Ii. Eni esi ọ ma sẹ ẹfe. Ọ ya ru, ọ na gbẹnnẹ nene ẹfe eso, ọ na gbẹnnẹ ye otọ. Ọ ma gbẹnnẹ ya o. Ọ na gbẹnnẹ ye otọ. Emwi ne agbọn gualọ, ọ ne u ma mwẹ. Emwi ne ọ ma, emwi ne ọ ma, agbọn gualọ. Emwi ne ọ ma ni, Solomọn na gbẹnnẹ hia, ọ na gbẹn eso ye otọ vbọ. Ọ ghi ma ẹdẹ na, na ya wa suọ wẹ ma gbẹnnẹ ne ọ bun ladian vbọ. Emwi ne ọ ma, aro ọ ma, aro ọ ma, aro ọ ma, aro ọ ma, ni ma ne emwa na agbọn gualọ. A miẹn ọmwa ne gualọ aro ọ ma, a miẹn ọmwa ne gualọ emwi ne ọ ma. A miẹn ọmwa ne ho emwi ne ọ ma vbe agbọn. Ẹmwata, ẹmwata, a miẹn ọmwa ne ho emwi ne ọ ma vbe agbọn. Bible na wẹ a gualọ emwi ne ọ ma vbe agbọn, u mwẹ vbene u gualọ hẹ rhunmwuda ehia ọkpa. Rhunmwuda ehia ọkpa, u gha ya rhulẹ gualọ aro ọ ma, u gha ya ye ẹtin iwegbe gualọ aro ọ ma, u ghi rẹn vbene u gualọ hẹ, rhunmwuda eni wẹ lele khian, eni wẹ ni ye ka ẹre, eni wẹ ka ro nuẹn, eni wẹ ne ọ die ke, eke ne u rhirhi lẹ hia. Erriọ wa nọ. Fẹko, u ghi fẹko, u ghi fẹko, emwi hia mwẹ ọba vbe agbọn na. Wa zẹ mwẹ vbene u zẹ hẹ, wa rhie mwẹ vbene u rhie hẹ, wa re mwẹ vbene u re hẹ. Wa da mwẹ vbene u da hẹ, emwa na gbọn sẹ owa yan uyinmwẹ ne ọ wegbe, iran rẹn ghe eni ọghe iran ọ lele khian. Ọ igbinna nọ o, ọ adọlọ nọ o, ọ ẹki nọ o, ọ iyobọ nọ o, ọ ẹrhia nọ o, ọ usumwẹ nọ o, ọ ghe ẹwẹn nọ o, ọ ghe iwegbe nọ o. Eni esi, eni esi, eni esi, ọ lele emwikemwi ne ọ vbe ru khian. Ko. Emwi ne a ma, ọ bun vbe agbọn, sokpan eso ma sẹ enikẹre uko mwẹ. Emwi ne a ma ma ya gualọ arhuọma, arhuọma ni ọ bun vbe agbọn, arhuọma bun vbe agbọn, sokpan eso ma sẹ enikẹre. Eni arhuọma, emwi ne aro ne ya tọn mu, emwi ne aro ne ya ma vbe agbọn, emwikemwi ne ọ ghi ma ọ bun vbe agbọn, ughughan hia khin. Ola ẹre ọ lughan ne egbe. Ehia ne ọ bun ni ugba okhotọ vbene u gha zọ hẹ, vbene u gha rhie ẹre hẹ, vbene u gha lu ẹre hẹ, vbene u gha miẹn ọnrẹn hẹ, vbene u gha ya sẹ ẹwu hẹ. Rhunmwuda ehia ọkpa, eso ma sẹ enikẹre. Ẹre emwi hia ẹre a ru, ẹre emwi hia ẹre a lo, ẹre emwi hia ẹre a rhie. Eso ma sẹ enikẹre. Rhunmwuda vbo, emwa eso wa kha wẹẹ, irẹn ho ne irẹn ma vbe agbọn. Irẹn ho ne irẹn ma vbe agbọn, ọ gha dagbe, ọ gha damu. Emwa eso wẹẹ irẹn ho ne irẹn ma vbe agbọn, ọ gha fẹko a rhie owẹ ye otọ hẹnnẹ, hẹnnẹ. Emwa eso vbe gualọ ma vbe agbọn, ọ gha fẹko han nọ ẹzẹ, han nọ owẹ ẹzẹ, han nọ emwi ẹzẹ, han nọ emwi ru. Rhunmwuda ehia fẹ mwẹ ẹre eni lele hia khian. Evbare bun vbe agbọn, eso ma sẹ eso. Uyinmwẹ bun vbe agbọn, eso ma sẹ enikẹre. Iruẹmwi bun vbe agbọn, eso ma sẹ enikẹre. Iwinna bun vbe agbọn, eso ma sẹ enikẹre. Okhian bun vbe agbọn, eso ma sẹ enikẹre. Erriọ arhuọma vbe ye ọ bun ne dan dọghẹ zẹ, sokpan eso ma sẹ enikẹre. Arhuọma emwi ne ọ ma, ọ bun vbe agbọn, sokpan eso ma sẹ enikẹre. Rhunmwuda ọnii, emwi ne ọ ma mwẹ hia gualọ. Emwi ne ọ ma sẹ, ima gualọ, da ọna ma nẹ gualọ emwi ne ọ ma sẹ. A rhie emwi eva ye otọ, wẹ ma rẹn ne ọ ma sẹ. U ma rẹn ne u gha rhie vbọ. U ma rẹn ne ọ gha ye ruẹ vbọ. U ma rẹn ne ọ gu ya ne iyẹn sẹ uwa vbọ. U ma rẹn ne ọ gu ẹ lo vbọ. U ma rẹn ne ọ gu ẹ zẹkọ vbọ. U ma rẹn ne ọ gu ẹ ya hio. U ma rẹn ne ọ gu ẹ rhie ne ọmọ. U ma rẹn ne ọ gu ẹ re. U ma rẹn ne ọ gu ẹ da. U ma rẹn ne ọ gu ẹ zẹkọ. U ma rẹn ne ọ gu ẹ sẹ ayagbọn na. A miẹn ọmwa ne mwẹ ne ọ gha zẹ, a zẹ gua agbọn hia fẹfẹfẹ. Osanobua tie ọmwa na do zẹ. A zẹ vbe a ye sukuru, a zẹ vbe a ye esọsi, a zẹ vbe a ye iwinna, a zẹ vbe a ye ẹki, a vbe zẹ vbe a rrie ọba, a vbe zẹ vbe a rrie ọba, ikpia kpe a ya vbe da ru a za za za, a rrie ọba, ọghe oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo, ikpe eha, ikpe eha, ikpe nẹ kpe, a ya tie ọmwa na do zẹ. Uwa a vbe zẹ na vbe mu egbe ẹre nian. He! A vbe mu egbe ẹre nian na ya zẹ. Vbe a zẹ na, a vbe zẹ na, enọ rre otọ ọghẹ ke ne ọmwa hia rhan ro, ne ọ gualọ eni ne ọ ma sẹ ni kẹre. Ehia ma, eso ma sẹ ni kẹre. U ma mwẹ agbọn, arhuọma ne ọ rre agbọn ọ bun o, a ti ke ya. Arhuọma ne dọmwẹ dẹghẹ dẹghe, eso rrọọ ne ọ vbe ma dẹghe, eso i dẹghe ẹre. Eso rrọọ ne a dẹghe ọ khian gberra wẹ, ẹo, irẹn lu ọna. Eso rrọọ ne a dẹghe ọ fu ẹre bu, ọ wẹ ya wa lu ọna. Eso rrọọ ne ma dẹghe ọ wẹ, ọna, rẹn gberra ukpo na nẹ ne ọ lu egbe arhuọma na. Ee, ma nẹ do, ma wa ghẹ ya wẹ, ẹfe ọkpa ya khin, ẹbọ na ọkpa. Ẹbọ na ọkpa. Wẹ na kpa, egbe erha mwẹ ọ ma sẹ fe, ẹhẹn, ma miẹn. Ọmọ sẹ fe, ẹhẹn, ma miẹn. U ma miẹn ọghe ya ọkpa. I ghi igho nọ ra? Ẹ i ghi igho, ọ ma sẹ vbe agbọn na. Ẹ i ghi igho, ẹfe ọ, ẹ i yan ọkpa. Ee, u ma mwẹ ọghe ẹfe, ẹfe ọghe ivie, ẹfe ọghe igoru, ẹfe ọghe owa, ẹfe ọghe otọ, ẹfe ọghe ẹki, ẹfe ọghe irẹnmwi, ẹfe ọghe ẹtin, ẹfe ọghe irọnmwa, ẹfe ọghe iba, ẹfe ọghe ukpọn, oko, ẹfe ọghe iwegbe, ẹfe ọghe ofure, ẹfe ọghe ogberhu, ẹhẹn, ẹfe ọghe aduza, ẹfe ọghe ogogo. Oko, oko, emwa eso rrọọ vbe agbọn na, ẹfe ughughan ne iran mwẹ, ọ rre uwu emwa, u dẹghe, ghẹ, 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 yọnyọnyọ, ghẹ, ghẹ, yọnyọnyọ, ghẹ, ghẹ, yọnyọnyọ, ghẹ, ghẹ, yọnyọnyọ, ghẹ, ghẹ, yọnyọnyọ. Ke uwẹ kevbe imẹ, ma rẹn eso ne ọ fẹfẹ ne ọ gbẹnnẹ ye evba. Emwa eso rrọọ ne ọ fẹfẹ igoru. Eso rrọọ ne ọ fẹfẹ ivie, eso rrọọ ne ọ fẹfẹ owa, eso rrọọ ne ọ fẹfẹ otọ. Ẹhẹn. Iran ghẹ gha ruẹ, ọ wẹ emwi ni nian wa khu khian ni, ghe uwu ota agbọn ya fẹfẹfẹ, evba wa khua yi. Rhunmwuda, zẹ vbe ọghe iran, ọdiọn wa efe ne iran mu ẹtin yan, ne iran gualọ. Iran gha ye owẹ gba ọmwa vbe gualọ efe ni, iran i dẹghe. Iran gha ye ẹbo khu ọmwa vbe ne iran miẹn efe ni, iran i dẹghe. Iran gha gbe owa gbe odẹ ne iran miẹn eke na miẹn efe ni, iran i dẹghe. U ma mwẹ ọghe ẹfe, ughughan. Ẹki na do yi nọ o. Irẹnmwi na rẹn na nọ o. Ẹtin, ẹtin, ẹtin na ya ru evi nọ o. Ẹfe ọghe emwa sẹ uwa rre ẹtin. Ẹtin ni, rẹn ya rhia, rẹn ya gbe owa, ọ ya gbe odẹ, ọ ya gbe eniwanrẹn, ọ ya gbe ibiẹka. A mudia khọ vbe odọ. Ọghe ogidigbo igbo, ọ gha de otọ emu weghe, ọ gha de okhunmwu emu weghe, a la dun na. Ọghe a sa yọn rẹn kua, ọghe ogidigbo igbo, ọ gha de otọ emu weghe, ọ gha de okhunmwu emu weghe, a la dun na. Ho! Ẹfe ọghe irọnmwa, irọnmwa, a i miẹn eke ne ẹ sẹtin sẹ, rhunmwuda ọ wa rọnmwa, ọ wa rẹn vbe oya fẹfẹfẹ. Ẹ vbe ne iran emwi ne iran ghẹ ru emwi nẹ, ọnii ọre ẹfe ọghe irẹn. Ọnii ọre ẹfe ọghe irẹn, irọnmwa. Wẹ i khẹ miẹn ivbi Nigeria, iran gha ru oku, ọ iran kha wẹ, influence covers, influence covers. Ọ do gha zẹ ebo ne ọ ma gba, ebo rukhọ. Ebo rukhọ, a gbẹnnẹ ye otọ khọ wa. Ọ ghi influence cover wẹ ọ ya ru oku, ọ ya ru orukhọ. Ọ wẹ irọnmwa iran ya deguẹ, vbọ siẹ ne emwa Sudan la esọsi, vbọ siẹ ne emwa Sudan la otu, vbọ siẹ ne emwa Sudan ya kpe, vbọ siẹ ne emwa Sudan ya gualọ iyobọ vbe eke ne iyobọ ye. Influence covers. Irọnmwa, ọ deguẹ ne iran, iran gha ru oku ne ọ wẹ irọnmwa deguẹ ne iran. Iran gha rhie ire ne ọ ma si iran egbe, iran wẹ ne irọnmwa deguẹ ne iran. Iran gha to oghe, iran ta na wẹ ne irọnmwa deguẹ ne iran. Ke iran ke irọnmwa ni ya fẹfẹfẹ, ne Osa kue yi, ne Osa zẹ ẹrọ. Ho! Irọnmwa ghi ba, iba, iba vuọn ẹvbo. Emwa ne a gba ye odẹ kẹ ivbi Osanobua, iba dan. Emwa na gbe emwa wa mu emwi ne iran miẹn, ne iran mwẹ, ogiavọn ogiogho, iba dan. Emwa ne wa rra la bẹkpẹn ya rra, iba dan. Emwa ne wa gbe emwa na gbọn mu wa mu kpa, a i rẹn ke ne ọ mu ẹre la, iba dan. Ọnii wa re ẹfe ne irẹn mwẹ. Ẹfe ne irẹn mwẹ, ne iran ọghe tin dan ni, ọ ghi ba ni, iran lu ẹre. Wẹ i khama rẹn wẹ, a bu ẹvbo dee, a bu ọmọ dee, ẹ o, ẹ hẹ dan yọ. Iba dan ni, ọnii ọre ẹtin ne irẹn mwẹ, ọnii ọre ẹfe ne irẹn mwẹ. Ẹfe ne irẹn, ọnii ẹre lo, iba dan. Iba. Ukpọn, ẹfe ukpọn, Inu emwa ghi ese mọ ra, ne ọ gha rhie ye sukuru, ọ wẹ irẹn rhie ye sukuru, sokpan ukpọn ẹ ọ silo. Ukpọn ọ silo. Ukpọn ne ebo rhirhi ru rre, rẹn ma dẹvbọ nẹ, a i ru emwi ọvbehe. Ọ ma dẹvbọ nẹ ukpọn ni, a rri evbare vbe owa. Ọ ma dẹvbọ nẹ ukpọn ni, a i ta ẹmwata. Ọ ma dẹvbọ nẹ ukpọn ni, a wẹ ghi ma vbe uhunmwu. Ọ ma dẹvbọ nẹ ukpọn ni, ọmọ gha tu ẹdẹghẹ ẹre. Ọ ma dẹvbọ nẹ ukpọn ni, emwi ne a na wẹ na do zẹ igho vbe ẹgbẹ, a wẹ na do zẹ igho vbe esọsi, a wẹ na do zẹ igho vbe izunmwu, a wẹ na do zẹ igho vbe ẹvbo. Ẹzẹ, rhunmwuda ukpọn ne ọ rra aro ni, ne ọ gha dẹ ni, ọ ma he dọe, ọ ghẹ i dọe, ọ i yọ, ọ vbe mu fiọkẹn gua, ọ vbe ọ i vbe khẹ, ẹ i vbe sẹ uki eva, ọ vbe ọ i vbe dunmwu rre. Ẹfe ọghe ukpọn, ẹfe ọghe ukpọn, a gha ye owẹ silẹ. Vbe silẹ ni ẹgbẹe rre agbọn na, eni ọ lele khian. Eo! Eo! Eni ọ lele khian. Ẹfe iwegbe, emwa eso wa wegbe, ọnii iwegbe ni ọ wa ẹfe ne iran mwẹ. A gha tie iran vbe edian, iran ka sẹ evba. A tie nọkpa, iran ka sẹ evba. Emwikemwi ne a gha ye uya fẹ, iran mu ẹwẹ dadẹ, iran gha sẹtin ruẹ. Ọnii wa vbe ẹfe ne ọ guẹ. Ọ ghẹ rhia nọ o, ọ ghe umamwẹ nọ o, iran ma ghi lele. Ẹfe ọghe ofure, eo, emwa eso wa gu iran obọ ofure. Ofure, emwi ne ọ ghi iran ya sọn ghi iran, emwi ne ọ ghẹ vbe oho, ọ ghẹ vbe oho, iran kpa ghi rriọ. Iran vbe mu ne iran ye eghan vbe ẹvbo ebo. Ọ ma vbe kpẹ ne iran vbe da te eso rre na. Ughughan, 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 ọghe ofure. Ọ gha rhie ẹba iran ye o, ọ gha esọsi iran ye o, ọ gha ẹki iran do o, ọ gha iwinna ẹvbo nọ o, ọ gha iwinna ẹgbẹ nọ o, ofure. Ọnii wa ẹfe ne iran fe. Emwi ne iran mwẹ ya vẹ ne a ye ofure rre, ọ bun sẹ vbọ, ọ ghi imoto iran fi, ọ owa iran bọ, ọ odẹ iran bọ, ọghe ofure ọ bun sẹ vbọ, ọnii wa ẹfe ne iran fe, ẹfe ọghe ofure, ofure, ofure. Ọ ma he fo, ogberhu, ẹfe ọghe ogberhu. Ọkhan ne a ye obọ fe ye obọ mu iso, ogberhu ọ sẹ vbọ. Ẹvbo ni ke gha vbiẹ iran gha mwamwa vbene a gha gba agbọn rhu hẹ, vbene a gha gba agbọn zẹ agbọn hẹ, vbene a gha die emwi ne ọ ma sẹ ọmwa obọ, ne ọ ma sẹ ọmwa egbe hẹ. Emwa ne wa lọ vberriọ ne ghi hẹn ibude ọghe Osanobua, ne ghi hẹn ibude baba, ne ghi hẹn ibude iye, ne ghi hẹn ibude agbọn, ọ bun gbe. Da ẹfe rre agbọn ọghe ogberhu ni ọ ghi rẹn. Aduza, Aduza kevbe Ogogo, Aduza ọnii ọbọn ne ghi hẹn ẹmwẹ na ta. Aduza ọnii ọmọ na ghi bu ẹre ude. Ẹsẹ ya ma Aduza, ẹ a gha zọ igbọn vbe ehọ. Ọmọ be nẹ rhunmwuda, ẹ a gha zọ igbọn vbe ehọ. Ọmọ be nẹ rhunmwuda, ẹ a gha zọ igbọn vbe ehọ. Ẹfe ne iran fe gha da, Osanobua bẹghe iran. He, ebaba owa eni esi, ọ ma sẹ ẹfe ọghe ogberhu, ọ ma sẹ ẹfe ọghe ofure, ẹfe ọghe Aduza, ebaba owa eni esi ọ ma sẹ. Iran ghẹ ghi khian Aduza nẹ, eni ne erha iran vbe iran hian re, ẹ i re ọnii a ghi ta, Aduza ni a ghi tie iran re. Iran gele vbe gha ghọghọ yọ, iran gha ta egbe mu, iran gha gie asẹn kua, iran gha sa nọ kua, iran gha rhobie ne ọ sẹ iran sẹ iran, iran gha rhobie ne ọ diẹn iran. Eka na mu iko ne ọ ma iran la vba o, iran gha la vba o, iran gha do tie ye wa. A miẹn emwi ne iran sẹtin ru, a miẹn emwi ne iran ma ya, ne iran ma ya lie, ne iran ma ya ro. A miẹn eke ne owa iran sẹ, iran mianmian wẹ, Aduza ne ọ hin iran ni, ọnii re eni iran. Aduza. Ogogo! Ogogo! Ọlẹmwa ọlẹmwa! Uzọkhinigbo, ọlẹmwa ọlẹmwa! Ogogo wẹ ne ọvbokhan ghẹ fue dẹ. Sokpan emwa eso gha yin, iran wa wẹ, iran i wu agbọn na dẹ, iran wa la agbọn na tin. Ogogo ne a ya rhie emwi, ogogo ne a ya lẹ fua, ogogo ne a ya rẹn eke ne a la, ogogo ne a ya rẹn eke ne emwi la, ogogo ne a ya mu ẹvbo ru ege, a ya mu ẹgbẹ ru ege, ogogo, ọ ye zẹ ogogo ba ogogo ne a ya zẹ ogogo. Iran gha rre owa erriọ ye, iran gha rre odẹ erriọ ye, iran gha rre ẹvbo ebo erriọ ye. Ọnii ẹfe ne iran fe. Ebe ne ọ huanrẹn na i gu uwẹ guan, ọ vbe gu mẹ guan. Ọ wẹ eni esi, ọ ma sẹ ẹfe, ẹfe, ẹfe ọghe owa, ẹfe ọghe odẹ, ẹfe ọghe otọ. ẹfe ọghe Ogberhu, ẹfe ọghe Igowu, ẹfe ọghe Aduza, ẹfe ọghe Ogogo. Eni esi, ẹ ma sẹ. Heo! Heo! Aro ọma ne ọ sẹ enikare, ọre eni ne ọ ma. Aro ọma bun a ta lele hia nẹ, ne a ma he ta vbe rrọọ. Aro ọma ne ọ ma sẹ enikare, ne ọ sẹ enikare hia fẹfẹfẹ, ọnii ọre eni ne ọ ma. Eni ne ọ ma. Eni ne ọ ma ma sẹ ẹfe ọghe igho. Eni ne ọ ma ma sẹ ẹfe ọghe owa. Eni ne ọ ma ma sẹ ẹfe ọghe otọ. Eni ne ọ ma ma sẹ ẹfe ogberhu. Eni ne ọ ma. Ma ni bun ke ma wanre, eni erha mwa ne ọ ma, eni iye mwa ne ọ ma, ọ ghi do su ima vbe agbọn. Ọ ghi do su ima sẹ ke ma ghi sẹ. Emwi ke ne ọ rhirhi khin, a ghi nọ o, a ghi suan o, a ghi rhulẹ yọ o, a ghi ye unu ta o, emwa eso i ghẹ wẹ, ii, ovbi Arẹbun ẹ ọnii khin, ii, ovbi Izogie ẹ ọnii khin, ovbi Dẹmakinota ẹ ọnii khin. Rhunmwuda erha emwi ne ọ ma ni a rhie nẹ, rhunmwuda iye emwi ne ọ ma ni a ghi ruẹ nẹ. Ẹhẹn. Rhunmwuda eni ne ọ khuẹnniẹn, emwi ni a ya nẹ, ọ te ha sa o, a wẹ ẹsẹtin ha, ẹsẹtin, emwi igho ha, a wa mu emwi ni a mu nẹ, rhunmwuda eni esi ọghe erha ẹre, rhunmwuda eni esi ọghe iye ẹre. Erriọ nọ, kpa miẹn, iran ghi fe sẹ ọmwa ne ọ mwẹ igho. Gha ta ban wẹ vbe ẹvbo ebo, a wa gbinna eni ye otọ ya sẹ egbe ni, e baba odede. Emọ ghẹ gha dee, emiwu iran ye sukuru iran gberra. Eya na do vbe ladian iran vbe do ye sukuru iran gberra. Iye iran vbe do ladian iran vbe do ye sukuru iran gberra. Iran ya gualọ eni erha nian, a ya gualọ ẹse ke ne ọ sẹ, wẹ erha rre usun emwa ne ọ mu sukuru na gbọ. Erha rre usun emwa ne ọ ka ye sukuru na, eni esi ne ọ lele erha ni khian, ọ vbe sẹ egbe mu ni egbe. Ugbẹn so igho rre na te miẹn ẹre, a do fian ye eva, eni esi ni ọ do fian ọghe ẹfe, ẹfe igho, ẹfe igho. Irẹn ra irẹn yuẹ, ọnii ọre ẹbo ne ọ sẹ ne ọmọ ọvbokhan. Inu ima ọghe emiẹn okhuo ne ọ mose, rhunmwuda eni esi ọghe baba. Rhunmwuda eni esi ọghe baba. Agbọn gha gualọ emwi ne ọ maa, iran ya rhie ọmwa ne ọ maa ne ọ mwẹ eni esi a rhie ba egbe. Eni esi ni ọghe ọmwa ni a i ya go, a i ya wan odẹ la, a i ya sẹ ehi. Ẹdo, aro ọma ne ọ sẹ enikẹre hia fẹ ọre eni ne ọ maa. Eni ne ọ maa. Wẹ mwẹ eni ne ọ maa. Wẹ mwẹ eni esi a. Eni erha ruẹ wẹ mu ẹn dọlọ yi a. Eni iye ruẹ wẹ mu ẹn dọlọ yi a. Ugbo gba lẹga ẹre a. Ukpolo lẹga ẹre a, dọlọ yi a. Ọ i ye wọnwọnwọn. Vbene uwẹ do vba re yọ yeye, a o rhia ẹre wa nẹ, a o mu ẹn gbe otọ nẹ, wẹ mu eni baba gbe otọ ra, wẹ mu eni iye gbe otọ ra. Ọ agbọn so yọ ye khian, ọ ye khian, rhunmwuda eni ruẹn, rhunmwuda eni erha, rhunmwuda eni iye ruẹ, wẹ sẹ ne ọ gha ru vberriọ, e Bible wẹ eni esi ọ ma sẹ ẹfe. Osanobua wẹ ne uwẹ gualọ eni esi. Iwẹ suẹn nẹ na wẹ Osanobua wẹ ne u gualọ eni esi. A ta ẹre na, vbene uwẹ guan, vbene uwẹ hiọn na, vbene uwẹ rre agbọn na, wẹ gualọ eni esi. Ọmwa vbe gha gualọ eni esi, ọ na ya gha ma, wẹ ghẹ gbọvọ ẹre hiehie, ẹ gbọvọ ẹre hiehie, ẹ ka aro ghẹ ẹre hiehie, ẹ degbe odẹ hiehie, ẹ gie ẹzẹ uhunmwu lele ẹre, rhunmwuda ọ winna yọ, vbe ọ vbe winna yọ ghe uwẹ. Eni esi. Eni esi ọ guan ne ọmwa vbe ore, eni esi ọ guan ne ọmwa vbe ẹkhokho, eni esi ọ guan ne ọmwa vbe ikẹgbẹ, eni esi ọ guan ne ọmwa vbe ẹvbo, eni esi ọ suẹn ọmwa uhunmwu otagbọn, eni esi. Osanobua wẹ ne uwẹ gualọ eni ọghe esi. Deghẹ uwẹ te fure, deghẹ uwẹ te gbe ogberhu, deghẹ uwẹ te rra, deghẹ u te du oyi, deghẹ u te lu ẹtin odẹ dan, deghẹ u te ru gogo, ẹ na u fi werriẹ, ẹ na u fi werriẹ, ẹ na u yo fi uyinmwẹ werriẹ, ẹ na I tama ruẹn, Osa wẹ ne u gualọ eni esi, Osa wẹ ne u gualọ eni esi, ọnii ọmwa ne ọ gie rre. Eni ruẹn ne uwa sa ye mọtọ, gie gha ọghe esi. Eni ne uwa sẹ ya ye ẹvbo otọ, ya ọghe esi. Eni ne uwa sẹ ya ye ẹgbẹ otọ, ya ọghe esi. Ẹghẹ ọ ma kan ruẹn, ọ kan ruẹn. U ma sẹ ne uwa ya rhie agbọn na, wẹ a kpa nẹ vbe agbọn na, ehia tie yi. Sẹ vbene uwẹ do vba re, wẹ ma sẹ vberriọ, ẹ wẹ ọ bu agbọn, Osa Dundazi ọ ghe ruẹ. Osa Dundazi ọ ghe ima hia. Eni esi Ẹdo! Ẹdo ke ne uwa ke ọvbokhan. Ẹ fẹko, u ye sukuru. Eni esi ne u mu la sukuru ni, gie a ma vbene ọ ye. Iwinna ẹvbo ye o, ọ re ogha khian o, ọ re ẹghele khian o, ọ re ẹdiọn khian o, eni esi ne uwẹ do vba ne u mu khian, gie gha ma vberriọ, gie ma sẹ vbene uwẹ do vba re, ẹ kulẹ wa ghẹ rhia wa. Osa tie ruẹ ẹdẹnẹ, vbene ọ gualọ eni ọghe esi, wẹ gualọ eni ọghe esi. Eni esi ẹre ọ ma sẹ fe. Emwi ne ọ ma sẹ, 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 ne ọ ma sẹ. Igbe, ẹ i ma ye eka, eni esi na re oka ọvbọ. Kevbe kpa, uzọla igbe wọ nọ dee, emwi ne ọ ma sẹ, ẹ i ma rhie ya wa eso, ne uwa dẹghe emwi ne ọ ma sẹ ya rhie. Ima nẹ do gha dẹghe emwi ne ọ ma sẹ ya rhie. Emwi ne ọ ma gie ima rẹn wẹ emwi ne ọ ma sẹ ni, ọ rre ya fẹfẹfẹ. Osa deba uwa, wa gia na erhunmwu. Osanobua ne ọ ghe odua ru ẹse. Uyi agbọn na, ọ mose emwi hia gba ẹvbo. Ma kpọnmwẹ ruẹn rhunmwuda urhi ẹghẹ ne ima. Vbene ima he guan na, vbene ima he da ehọ na, vbene ima he da ẹghodẹ na, urhi ẹghẹ ne ima. Ima dọlọ da agbọn mwa ye. Eni esi ọ ma sẹ fe, ọ tama ima ẹre na. Lahọ wo rhie ẹtin ne ima rhie iwegbe ne ima, ma ya gualọ eni esi. Ẹ gi ima zẹ eni dan ne ọ wa rhie ma eni dan, eni ma wa. Eni baba sẹ rae, eni ne iye sẹ rae, ẹ gi ima rhie ẹre wa lele iran. Oghudua nọ gie. Ma vbe kpa vbe agbọn na rre, gi ima mwẹ eni esi ne ima sẹ rae ne emọ. Ne iran gha khuẹnnẹ ne ẹvbo do a ito iran, ne ẹvbo do a hu ẹmwẹ iran, ne ẹvbo do a rhie iyobọ ne iran rhunmwuda eni esi ọghe erha iran kevbe iye iran. Eni esi ma gha khuẹnnẹ. Ọ ya fẹ ne ọ rre eni dan, emwi iran ne iyobọ kan iran orhiọn, ne iran fi werriẹ, ne iran do gha gualọ eni esi. Vbene uwẹ khare rhie ima ya go, ọ rre obọ ẹre, a gha kpọnmwẹ ruẹ khian, a gha rho ruẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, isẹ, isẹ. Osanobua ru ẹse. Evbare orhiọn ne ọ rhie gie ima rẹn na, Osanobua ru ẹse. Itu uwa ya fẹ nọ rre. U ya piọn rẹn, ya piọn rẹn, ghe share ne ọ rre okhuo na, ẹmwẹ na ta ẹre na, ne ọ miẹn ke na gba. Emwa ya fẹ ne ọ rre ukhunmwu ẹn, ne ọ miẹn ke na sian obọ. Iran vbe họn ẹmwẹ na ta ẹre na. U ya piọn rẹn ghe subscribe. Ne ọ ya ka gele ye obọ yọ ẹmwẹ Osanobua na ta na. Ovbi Ẹdo khin, ọghe Ẹdo, ọ gha sẹtin mu ẹfe ọghe Ẹdo. Ne agbọn hia dẹghe ẹre, ne ebo vbe dẹghe ẹre wẹ, ivbi Ẹdo gele emwi ne ọ ma vbe ye iran. Ọghe iran na yan ho na gele gha tae. De u ma piọn rẹn, ọ ne u rhie ma, u ma ho ne ọ ma, ma ho ne ọ ghẹ do tọn mu. Mẹ rẹn wẹ ho ne ọ ghẹ do tọn mu, la ya piọn rẹn ghe subscribe. Edo Shepherds Forum, evba na miẹn piẹn, Edo Shepherds Forum. Wa vbe kpẹre vbene ima kpẹre na, vbene ima guan na, na vbe kpẹre, wa vbe miẹn eke ne agbọn ivbi wẹ ne u mu ẹfe, subscribe, a i gho ruẹ. Sokpan wẹ piọn rẹn ne ugbẹn ne wẹ yọ, u kue yọ, ne a gha ru ọghe Ẹdo, ne ọghe Ẹdo gha ma, ne ọghe Ẹdo gha tọn mu, subscribe, ya piọn rẹn. Wẹ ne uwẹ piọn rẹn, wẹ ne ọvbokhan ruẹn piọn rẹn, wẹ ne ọdafẹn ruẹn piọn rẹn, wẹ ne ọse ruẹ piọn rẹn, wẹ ne etuẹn piọn rẹn, ne ọghe Ẹdo vbe gha bun, ne a vbe ke ọghe Ẹdo ye ne ọ ma, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọfuegbe ọre Nọyaẹnmwa gu uwa rrọọ. Ọfuegbe ọre Nọyaẹnmwa deba uwa. Afiangbe Osanobua ne deba uwa. Wa ya ne ọ rre ẹre na, ke ne ọ vbe họn ẹmwẹ na, afiangbe Osanobua gu Ẹdo gha rrọọ. Ẹdo gha mwẹ ọma, Ẹdo gha tọn mu, Ẹdo gha wa ru ọma, isẹ, isẹ, isẹ. Ọghe Ẹdo ne ẹvbo ima, uyi ọghe Osanobua. Ọmwa vbe khian akhuẹ nẹ de Friday, na do tọ gha rre, a rre ọghe Ẹdo. Ima ta de Friday. Osanobua ne ọ rhie uhunmwu ma sẹ o. Afiangbe Osanobua ne ọ lele ma khian. Ọ wẹ iran hia do o. Ọ wẹ iran hia do o. Ọ wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn do. Ma miẹn owo Osa, owo Osa ne ima i na do agbọn. Ẹhẹn. Rhunmwuda vbene emwi ye erriọ wẹ, ọghe Osa ma ta, ma na wa vbe do a ta ọghe Osa, na do a ta ẹvbo ọghe Osa, emwi ne ọghe Osa vbene ima gualọ yi, ẹtin Osanobua, eni Jesu Kristi, isẹ. Ọ khian khuẹ, ebo na wẹ bye bye.